Gret, wel, mae'n lyflu bod efo'n gilydd. Y bore yma, croeso cynnes i chi ato ni. Mae'n braf gallu dod at ein gilydd ar dechrau tymor y grawys a'r sil gyntaf yn y grawys hefyd. Fel oedd Arwel wedi dweud, dros y grawys, dyn ni'n mynd i fod yn mynd trwy cyfres newydd efo'n gilydd bydd yn arwain ni fyny at y Pasg. Ac yn y cyfres yma, dyn ni'n mynd i fynd trwy yr Efengyl Ioan efo'n gilydd. A bob wythnos, byddwn ni'n edrych ar un o hanesion o fywyd Iesu allan o'r Efengyl Ioan. A byddwn ni'n gweld efo'n gilydd trwy lygaid newydd beth mae hynna yn dysgu ni am pwy ydy Duw trwy'r person o Iesu Grist. Felly dyna beth dyn ni'n mynd i fod yn neud dros yr wythnosau nesaf yma. Yn arwain ni fyny at y Pasg. A heddiw ydy'r cychwyn o hynna efo'n gilydd. Fel ydych chi'n gweld ar y sgrin, yr teitl ydy Iesu, y bara sy'n rhoi bywyd. A dyna byddwn ni'n edrych ar bore yma a dadpacio efo'n gilydd bore yma. Nawr, pan dyn ni'n edrych ar yr Efengylau, Matthew, Mark, Luke a Ioan, maen nhw gyd yn adrodd hanes bywyd Iesu, ei weinidogaeth, ei farwolaeth ac ei atgyfodiad. Ond mae pob un o'r Efengylau yn neud o ychydig bach yn wahanol. Pe bawn ni'n gofyn i chi gyd mynd adre ar ôl yr oedfa bore yma a ysgrifennu y droddiad o be digwyddodd yn capel y bore yma, gallai deud efo sicroedd bydd pob un ohonyn nhw yn eitha wahanol, bydden. Achos dyn ni gyd yn profi ac yn gweld pethau mewn ffordd wahanol. Byddai rhai ella yn sôn yn ffeithiol am yr hyn digwyddodd, cychwynon ni am 10 o gloch efo oddaliad, efo Arwel a'r band, wedyn dechreuodd Hannah siarad am hanner awr wedi, ni beth bynnag. Bydd rhai ella yn sôn fwy am yr hyn maen nhw wedi dysgu allan o bore yma, be oedden nhw wedi cael allan o'r bore yma. Bydden nhw gyd yn wahanol iawn. Ond mae fel hynna efo'r Efengylau. Mae pob un yn rhoi pwyslais ychydig bach yn wahanol ar yr hyn oedd wedi digwydd a cyflawni trwy bywyd Iesu. Ond mae pob un trwy hynny yn dangos i ni pwy ydy'r person o Iesu Grist. Pwy ydy Iesu. A felly, yn Ioan, lle byddwn ni'n treulio ar wythnosau nesaf ynddo fo, wrth i ni darllen yr Efengyl Ioan, mae'n dod yn amlwg bod o wedi cael ei ysgrifennu gan rywun oedd yn nabod Iesu yn dda iawn. Rywun oedd yn ffrind agos i Iesu, wedi treulio lot fawr o amser efo fo, yn gweld y pethau oedd yn gwneud, yn clywed y pethau oedd o wedi dysgu. Oedd yn rywun oedd yn agos iawn i Iesu. A dyn ni methu bod yn sicr, ond moyn y thebyg y Ioan sydd wedi sgwennu hwn ydy Ioan, un o'r 12 disgybl oedd Iesu wedi galw i ddilyn fo. A tua diwedd yr Efengyl Ioan, dyn ni yn clywed rhesymau pam oedd Ioan wedi ysgrifennu lawr yr hyn oedd e wedi clywed a wedi gweld. A dyma yr geiriau mae o'n deud. Ond mae'r cwbl sydd yma wedi ysgrifennu mwyn i chi credu mae Iesu ydy'r Meseia, mab Duw. Pan fyddwch chi'n credu, byddwch chi'n cael bywyd trwy ei awdurdod ef. Ond mae'r cwbl sydd yma wedi ysgrifennu mwyn i chi credu mae Iesu ydy'r Meseia, mab Duw. Hynny yw, mae popeth mae Ioan wedi rhoi lawr yn ei Efengyl, popeth mae wedi rhannu, popeth mae wedi gweld a popeth mae wedi profi, mae wedi ei nodi i ni sydd yn darllen gallu hefyd dod i gredu yn Iesu Grist y Meseia, yr un mae o'n pwyntio ni ato fo. A mae'r pwyslais yn yr Efengyl Ioan ar yr hyn, gwnaeth Iesu, ond yn fwy mae'n pwyntio ni yn bellach o hynna at y person o Iesu Grist ei hun. Ac mae'n gwneud hyn
trwy strwythuro efengil o gwmpas 7 datganiad. 7 gwaith yn efengil Ioan, mae Iesu yn datgan pwy ydy e. Mae pob datganiad yn dechrau efo'r geiriau fi ydy. A heddiw, dyn ni'n edrych ar yr un gyntaf efo'n gilydd lle mae Iesu yn datgan fi ydy'r bara sydd yn rhoi bywyd. Felly, dyn ni'n codi'r hanes yma i fyny yn pennod 6 o Ioan. A cyn bod ni'n mynd at y testyn ei hun, jyst i roi bach o cyd-destun i ni o lle mae'r hanes yma yn dod. So ar y cychwyn pennod 6, dyn ni'n gweld Iesu yn gwneud gwyrth mawr. Yr unig gwyrth sy'n cael ei nodi yn pob un o'r efengylau. Dyn ni'n gweld torfa fawr o pobl yn dod ato fo, eisiau clywed beth mae'n pregethu, eisiau gweld beth mae'n gwneud, eisiau gwybod mwy am pwy ydy'r person yma. Oedden nhw wedi teithio yn bell i fod yna, wedi bod yn yr haul a'r cynhesroedd troi'r dydd a dechrau llygu. Ac ar ôl chydig, oedden nhw meddwl beth ni am wneud am fwyd y disgyblion, meddwl beth ni am wneud i bwyd o'r disgyblion. A dyma Philip, un o'r disgyblion, yn dweud wrth Iesu, look Iesu, sgynnon ni ddim byd i roi iddyn nhw. Dyn ni methu rhoi bwyd iddyn nhw. Mae'n costio gormod i bwyd o cymaint o bobl y hyn. Oedd yna 5,000 o bobl heb sôn am y plant a'r gwragedd. Ond wedyn dyma disgybl arall, Andreas, yn dod. Ac mae'n dod at Iesu efo bachgyn bach a'i focsboed. A be oedd yn y focsboed? Ond 5 torth a 2 bysgodyn. A gyda'r bocsboed bach yma, gyda'r 5 torth a'r 2 pysgodyn, dyma Iesu yn gweddio drosto fo ac yn dechrau rhoi allan i bawb oedd yna. A mae'n siŵr dyn ni gyd yn cyfarwydd iawn efo'r hanes yma a'r gwyrth yma ac yn gwybod oedd pawb oedd yna wedi cael ei llenwi gyda'r 5 torth a'r 2 pysgodyn. Ac oedd hyd yn oed peth ar ôl iddyn nhw gyd cael ei llenwi. Felly, efallai yn eitha dealladwy, ar ôl y gwyrth yma, dyma'r torfa yn parhau i ddilyn Iesu. Oedden nhw eisiau gweld mwy, eisiau gwybod mwy, eisiau deall beth oedd yn digwydd a pwy oedd y person yn gwneud yr hyn yma. A dyma lle dyn ni'n pigo fyny yr hanes bore yma. So, ymlaen i'r darlleniad. Pan ddaeth nhw o hyd iddo, ar ôl croesi'r llyn, dyma nhw'n gofyn iddo, Rabbi, pryd ddes ti yma? Atebodd Iesu, credwch chi fi, dych chi'n edrych amdana i am eich bod wedi bita'r torthau a llenwi'ch boliau, dim am eich bod wedi deall arwyddocâd y wyrth. Peidiwch ymdrechu i gael y bywyd sy'n diffetha, ond i gael y bwyd sy'n para i fywyd tragweddol. Fi, mab y dyn, sy'n rhoi'r bywyd hwnnw i chi. Mae Duw y Tad wedi dangos fod sel bendith arna i. Felly dyma nhw'n gofyn iddo, beth ddylen ni ei wneud? Beth mae Duw yn ei ofyn gyda ni? Atebodd Iesu, dyma beth mae Duw am i chi ei wneud, credu yno fi, yr un mae wedi ei anfon. Felly dyma nhw'n gofyn iddo, felly gwna wyrth fydd yn arwydd clir i ni o pwy o'i ti, byddwn ni'n credu yno ti wedyn. Beth wneud i? Cafodd ein hynafiaid y manna i'w foeta yn yr anialwch. Mae'n dweud yn ysgrifau sanctaidd, rhoddodd bara o'r nefoedd iddyn nhw i'w foeta. Atebodd Iesu, credwch chi fi, wnaeth Moses ddim rhoi'r bara o'r nefoedd i chi, ond mae fy nhad yn rhoi bara o'r nefoedd i chi nawr, y bara go iawn. Bara ydy'r un sy'n dod i lawr o'r nefoedd ac yn rhoi bywyd i'r byd. Sir, medden nhw, rho'r bara hwnnw i ni o hyn ymlaen. Yna, dyma Iesu yn ddatgan. Fi ydy'r bara sy'n rhoi bywyd. Fydd pwy bynnag ddaw ata i ddim yn llygu, a fydd pwy bynnag sy'n credu yno fi ddim yn sychedu. Ond fel dwi wedi dweud, eich bod chi wedi gweld, dych chi ddim yn credu. Bydd pawb mae'r Tad yn ei roi i mi yn dod ata i, y fyddai byth yn gyrru i ffyrdd unrhyw un sy'n dod ata i. Dwi ddim wedi dod i lawr o'r nefoedd i wneud beth dwi fy hun eisiau, ond wneud beth mae'r hwn anfonodd fi eisiau.
A dyma'r beth mae hwn yn fonodd fi yn ei ofyn, na fyddai'n colli neb o'r rhai mae wedi ei rhoi i mi, ond yn dod yn nhw yn ôl yn fyw ar y dydd olaf. Beth mae fy nhad eisiau ydy bod pawb sy'n edrych at y mab ac yn credu ynddo yn cael bywyd trygoethol. Byddai'n dod yn nhw yn ôl yn fyw ar y dydd olaf. Felly, dyma ni'n ffindio Iesu, newydd gwneud gwirth anhygoel, newydd dangos i'r torfa, newydd dangos i'r pobl bod o ddim just yn proffwyd, bod o ddim just yn person da gyda dysgeidiaeth da, moesol, ond yn dangos bod yn mab Duw. Y Meseia oedden nhw wedi bod yn disgwyl amdano fo. A beth mae pobl eisiau? Mwy o bara. A mae bara yn peth sylfaenol yn ein deall ni, yn dydy. Ac yn ôl yn yr amser dyn ni'n sôn amdano fan hyn, bydda bara wedi bod yn un o'r prif pethau yn ei deall nhw. Mewn amser lle doedd ddim Tesco rownd y cornel i mynd i nôl boed. Ac oedd pobl o rheidrwydd ddim yn gwybod lle oedd y pryd o fwyd nesaf yn mynd i ddod ohono fo. A dim llawer o arian neu incwm i'w gael. Byddai bara wedi bod yn hanfodol yn ei deall nhw, i fodloni yn newyn oedd yn nhw, yn llenwi nhw ac yn cynnal nhw ac yn rhoi egni iddyn nhw i para troi'r diwrnod. Dwi'n cofio dros yr haf pan o'n ni yn cerdded Tour de Mont Blanc. Oedden ni'n cerdded dros 10 milltir a mwy bob diwrnod yn gwneud elevation o yr Wyddfa a mwy bob un diwrnod. A mae rhaid i fi dweud, ar y taith yma, bara oedd yn ffrind gorau ni. Dyna oedd y peth pan oeddech chi wedi bod yn cerdded am hir, oeddech chi'n dechrau colli egni, dechrau llwgu a dechrau blino, ond dal angen wneud llawer o milltiroedd i fynd, oedd stopio, cael bach o bara, cael baget neu rhywbeth beth bynnag oedd i'n llenwi ni, oedd hynna yn helpu ni wedyn i fynd ymlaen a dechrau paratoi i fynd ymlaen a gorffen y diwrnod yna. Achos mae bara'n carbohydrate sy'n rhoi'r egni i ni yn dydy, yn slow releasing energy i parhau i fynd yn ystod ein diwrnod ni. Ac mae siŵr roedd y torfa o bobl yma yn gwybod yn iawn beth oedd o i llwgu, i newynu ac angen cael bwyd. A troi'r gwirth oedd Iesu wedi gwneud, oedden nhw wedi profi cael eu llenwi yn iawn, i gael boliau llawn gyda'r bara oedd Iesu wedi rhoi iddyn nhw. A mewn diwylliant lle roedd cael digon i'r pryd o fwyd nesaf yn anodd ac yn dyn, bydda'r gwirth yma, siŵr wedi sefydanu nhw yn Lloer. Felly oedden nhw eisiau mwy. Ac fan hyn, dyn ni'n gweld reality. Dyn ni'n gweld reality bod y pobl oedd Iesu yn ei hanerch. Oedden nhw wedi llwgu. Oedden nhw wedi newynu. Roedden nhw wedi llwgu yn gorfforol. Oedden nhw eisiau ac angen bwyd corfforol i fodloni ei anghenion corfforol. Ond hefyd, wrth i'r sgwrs mynd ymlaen, dyn ni'n gweld hefyd ar lefel arall. Dyn ni'n gweld roedd ganddyn nhw newyn oedd yn mynd yn dyfnach na'r anghenion corfforol. Roedd ganddyn nhw newyn ynddyn nhw i gael eu hachub o'r ymerodraeth Rufeinig a profi rhyddid o'r gymesroedd roedden nhw'n byw o dan. Roedden nhw'n edrych am rywun byddai'n dod a gallu harwai nhw allan ohono fo, i allu rhoi achubiaeth a rhyddid iddyn nhw. Roedd newyn dyfnach ganddyn nhw. Ac i ni heddiw, dydy'r reality yma ddim wedi newid cymaint i ni, yn ein cymdeithas ni heddiw. Dyn ni gyd yn newynu yn dydan. Dyn ni gyd yn chwilio am fwy. Am bethau i allu bodloni ein dyheadau dyfn, a'r anghenion dyfn sydd gyda ni. Dyheadau am berthyn, ffindio hunaniaeth, ffindio'n gwerth,
profi cariad. Mae byd heddiw yn dydy llawn bobl sydd yn llwgu a newynu am foi. Llwgu am pethau weithiau. Dydyn nhw ddim yn gallu dweud yn union beth ydy'r peth maen nhw angen, ond yn chwilio am rhywbeth i bodloni yr angen, i llenwi'r gwacter sy'n gallu bod yn pob un ohono ni. A fan hyn, dyn ni'n gweld yn y realiti yma, dyn ni'n gweld bod Iesu yn gwybod am y dyheadau oedd gan y torfa, yn gwybod yr anghenion oedd gyda nhw. A dyma fe'n cychwyn trwy cyhuddo'r pobl, o dim ond eisiau mwy o bara corfforol, yn ei cyhuddo nhw, o dim ond eisiau mwy o'r gwyrth, mwy o beth oedd Iesu wedi gwneud. Yn cyhuddo nhw, i ddweud y gwir, o eisiau pryd o foed am ddim eto. Ond dyma Iesu yn ei ateb nhw. Mae'n deud, credwch chi fi, dych chi'n edrych amdana i am eich bod wedi boeta'r torthau a'ch llenwi'ch boliau, am eich bod ddim wedi deall arwyddocad y wyrth. Achos allan o'r realiti yma, dyn ni'n gweld bod yna broblem. Achos doedd y torfar ddim cweit wedi deall yr arwyddocad o'r gwyrth gwnaeth Iesu. Roedden nhw'n edrych ar beth oedd Iesu wedi gwneud, yn lle edrych ar pwy oedd yn pwyntio at, Iesu Grist ei hun. Ac yn lle canolbwyntio ar y person Iesu Grist, oedd nhw'n edrych ar beth oedd o wedi gwneud. Ac mae ysgolhaig ac esgob Tom Wright ar sôn am y cyfnewid yma yn dweud hyn. What matters is not just what Jesus can do for you. What matters is who Jesus is. Only if you're prepared to be confronted by that in a new way, you can begin to understand what he can really do for you, what he really wants to do for you. A trwy'r gwyrth yma, roedd Iesu wedi cyfarfod ei anghenion corfforol, ond oedd ganddo rhywbeth mwy i gynnig iddyn nhw. Pe bai ond yn deall a gweld hi hwnt i'r gwyrth ei hun. Achos oedd gan Iesu rhywbeth llawer mwy gwerthfawr i rhoi iddyn nhw. Rhywbeth llawer mwy gwerthfawr na'r bara corfforol. Oedd yn gallu cynnig bara am byth. A dyma Iesu yn deud, peidiwch ymdrechu i gael y bwyd sy'n diffetha, ond i gael y bwyd sy'n para i fywyd tragoeddol. Fi, mab y dyn, sy'n rhoi'r bywyd hwnnw i chi. A dyna oedd y problem. Roedd y pobl yn trio bodloni eu hynger a dyhead gyda rhywbeth byddai ddim wir yn llenwi a bodloni. Roedd y pobl yn chwilio am fodlonroedd yn y pethau a llefydd anghywir. Ac os dyn ni'n onest, os dwi'n onest, pa mor wir ydy hynna'n gallu bod amdano ni ein hunan? Lle dyn ni yn gallu trio llenwi a bodloni'r gwachdr efo pethau gwahanol. Efallai gweithio'n galetach mwyn bod yn fwy llwyddiannus, ennill mwy o arian, mewn perthynas penodol, mynd at social media i trio cael ein llenwi. Dim bod y pethau yma yn ei hun yn anghywir, ond dydyn nhw ddim wedi cael ein creu, ddim wedi cael ei wneud i llenwi a bodloni ein dyheadau dyfnach. Dweud bore yma bod sychyd arna i, bod angen diod arna i, angen dŵr arna i. Felly dwi'n mynd i llenwi yn botel. Ond yn lle mynd at y tap yn y cegin a llenwi fo, efo dŵr o'r tap, dwi'n mynd â fy hun lawr i dinas Dinlle. A dwi'n mynd at y môr, a dwi'n llenwi motel efo dŵr o'r môr. Mae siŵr,
yn y moment yna, yfed y dŵr, bydde hynna yn rhoi helpu fi a codi'r syched oedd arna i, ond yn reit sydyn, beth byddai'n digwydd? Bydde eisiau mwy, byddaf. Bydde eisiau mwy. Achos bydde halen yn y dŵr o'r môr jyst yn neud i fi eisiau mwy. So bydde ddim yn bodloni neu helpu efo'r syched oedd arna i. Byddai gorfod mynd yn ôl ac yn ôl ac yn ôl i llenwi motel a cael mwy a mwy o ddŵr. Nawr dydy'r môr yn ei hun, ddim yn peth drwg na di. Mae môr yn hyfryd. Mae'n lyflu, ni'n gallu mynd lawr i Dinas Llynlle, gwerthfawrogi'r môr, nofio ynddo fo. A mae'n peth bwysig, fel rhan o'n byd hefyd yn dydy, dyn ni angen y môr. Ond, dydy e ddim wedi cael ei greu i ni yfed na di. Dydy pwrpas dŵr môr ddim i ni yfed ohono fo. Ac mae'r un peth i ni. Mae'r un peth gyda'r pethau dyn ni'n gallu trio mynd at a defnyddio i llenwi ein dyheadau ni. Ella bydden nhw'n rhoi bodlonroedd tymor byr i ni. Ond bydden ni'n cael yn gadael yr un mor wag wedyn. Oherwydd bod y pethau yna ddim wedi cael ein creu i roi bodlonroedd llawn i ni, i'n bywydau ni. A dyma mae Iesu yn trio dweud wrth y bobl. Ond dydyn nhw dal ddim cweit yn deall. Felly dyma Iesu yn deud wrthyn nhw yn glir beth ydy'r ateb i realiti a'r problem oedden nhw ynddo. Nid bara corfforol, nid mwy o wyrthiau, ond Iesu Grist ei hun. Fi ydy'r bara sy'n rhoi bywyd. Fydd pwy bynnag ddaw ata i ddim yn llwgu, a fydd pwy bynnag sy'n credu yno fi ddim yn sychedu. Ond fel dwi wedi dweud, eich bod chi wedi gweld, dych chi ddim yn credu. A dyma Iesu yn deud wrthyn nhw, wrth y torfa, wrth y pobl yma, i edrych i fyny o'r gwyrth, a gweld yr arroedd sydd yn pwyntio fel at yr un sydd yn gallu rhoi bodlonroedd llawn. Llawer dyfnach na'r anghenion corfforol, ond i fodloni ein dyheadau dwfn a anghenion dwfn ysbrydol. Achos Iesu ydy yr ateb. Neb arall, ond Iesu Grist ei hun. Achos dyn ni fel pobl wedi cael ein creu i fod mewn perthynas gyda Duw. I fyw bywyd gyda Duw, y bywyd mae Duw isio ar ein cyfer ni. A Iesu Grist ydy'r unig un sydd yn gallu rhoi yr bywyd yna yn ei llawnder i ni. A dyna pam daeth o i'r byd i roi'r bywyd yna i ni. Bywyd yn ei lawnder, bywyd sydd yn gallu llenwi'r gwacter a dyhead gyda chariad, gyda gobaith, gwerth a phwrpas. A mae hynny yn mynd tu hwnt i'r bywyd yn ni'n byw ar y ddaear heddiw hefyd. Dyna'r union rheswm daeth Iesu i'r byd, i arberthu ei hun drosto ni mwyn i ni cael y bywyd yma mae Iesu yn sôn amdano. Ond mwyn gallu profi hyn, roedd rhaid i'r torfa codi ei llygaid, oddi ar yr gwyrth ar y roeddion ac edrych ar y person o Iesu Grist ei hun. Mae rhaid i ni hefyd codi ein llygaid i weld yr Iesu Grist. Dweud bod yna teulu sydd yn dod am holiday bach i'r gogledd. Sori, mae'r llun bach yn blurry. Na, mae'n okay. Deud bod nhw'n dod am holiday bach i'r gogledd. Cyn diwrnod, maen nhw'n penderfynu bod nhw eisiau dod i Gastell Caernarfon i weld y castell, gael picnic bach. Ac ar y ffordd i'r dre, dyma nhw'n gweld yr arroedd i'r castell. A dyma nhw'n deud, dyna ni boys, dyna ni wedi cyrraedd. A wedyn maen nhw'n stopio, a maen nhw'n eistedd fyna, a maen nhw'n cael eu picnic, yn dweud, lyflu, castell Caernarfon.
Wel, sy'n o bach yn sili fysa. Achos dydyn nhw heb di gyrraedd y castell o gwbl. Bydden nhw wedi colli allan o gweld castell Caernarfon yn ei holl ogoniant bydden. Ond pe bai nhw jyst mynd ychydig yn bellach, bydden nhw wedyn yn gallu profi castell Caernarfon yn ei holl ogoniant a mwynhau picnic yn y castell ei hun. A mewn ffordd, dyma dyn ni'n gweld yn digwydd fan hyn, gyda'r torfa oedd Iesu yn anerch. Maen nhw'n gweld yr arroedd, ond maen nhw'n cael yn stuck yna. Maen nhw'n cael yn stuck efo'r arroedd. Oedden nhw ddim cweit wedi cyrraedd y cyrchfan go iawn. Roedd Iesu wedi deud wrthyn nhw, nid jyst unwaith, i wneud yn glir iddyn nhw, fe ydy'r un sydd yn rhoi bywyd. Fe ydy'r bara sy'n rhoi bywyd. Fe ydy'r unig un sydd yn ffynhonnell bywyd go iawn. Neb arall, dim byd arall, ond fe ei hun. A pan gofynodd sut oedden nhw'n gallu profi'r hyn oedd Iesu wedi datgan, dyma Iesu yn dweud wrthyn nhw, dyma beth mae Duw am i chi ei wneud, credu yno fi, yr un mae wedi anfon. Credu yno fi, yr un mae wedi ei anfon. Roedd angen i ymateb yn doedd i'r hyn oedd Iesu wedi datgelu iddyn nhw. A beth oedd yr ymateb oedd angen? Wel, credu yn doedd. Doedd yna dim byd oedden nhw'n gallu gwneud mwyn ei dderbyn. Doedd cadw'r y gyfraith Iddewig ddim yn ei cymhwyso nhw i allu derbyn y bywyd tragoeddol a'r bywyd yn ei llawnder oedd Iesu yn sôn amdano. Doedd bywyd da ddim yn arwain at ei dderbyn. Doedd dim un gweithred oedden nhw'n gallu gwneud mwyn gallu ei dderbyn. Mond troi at Iesu. Troi at Iesu mewn ffydd a chredu ynddo fo. Roedd y pris wedi cael ei talu yn barod. Bydde Iesu yn mynd i'r groes, marw ac atgyfodi wedyn. Iesu ydy bara bywyd sydd ar gael i bwy bynnag sydd yn troi ato fo a phwy bynnag sydd yn credu ynddo fe. Ac heddiw, wrth i ni edrych ar y geiriau yma, wrth i ni clywed y datganiad yma gan Iesu, fi ydy'r bara sy'n rhoi bywyd. Mae pob un ohono ni gyda penderfyniad o sut ni am ymateb iddo. Achos mae'r ymateb yn gallu bod yn rhywbeth sydd yn wirioneddol yn newid y ffordd dyn ni'n byw. Newid y ffordd ni'n chwilio am fodlonroedd yn ein bywydau ni. Achos trwy Iesu yn deud, fi ydy bara bywyd. Mae Iesu yn dangos, fe ydy'r unig un sydd yn gallu rhoi bywyd. Yr unig un all bodloni ein dyheadau dyfnach ni. Cyfalle, dyn ni wedi bod yn gwybod bod gennym ni gwacder, yn gwybod bod ni'n llygu am rhywbeth, a bod ni wedi mynd at llefydd anghywir am pethau ein llenw ni, llefydd all byth rhoi yr bodlonroedd yna i ni. Ddim yn gallu cynnal ni, ddim yn gallu rhoi pwrpas i ni. A llenwi ni efo'r bywyd mae Iesu yn sôn amdano. A efallai bod ni wedi cael ein gadael, dal yn teimlo yn wag ac wedi llygu. Wel, mae Iesu yn gwahodd ni i fynd ato fo bore yma. Bara bywyd. Ac i profi cael ein llenwi efo fo, efo'i cariad fo a'r bywyd tragoeddol sydd ar gael ynddo fo a troeddo fo. Falle bore yma, dyn ni chydig bach fel y teulu yn cael picnic wrth ochr arroedd Castell Caernarfon.
A dyn ni yn gweld y pethau mae Iesu yn gwneud. Dyn ni wedi darllen am yr hyn mae Iesu wedi gwneud. Ond dyn ni heb cweit wedi cyrraedd y person o Iesu Grist ei hun. Yn cofiwch bore yma, mae Iesu yn deud, edrychwch dyma fi. Dwi yma i chi, fi ydy'r bara bywyd. Credu yno fi a byddwch chi'n cael y bywyd yma. Efallai, dyn ni'n gwybod beth mae o i profi y bywyd sydd ar gael yn Iesu. Ond efallai mae amgylchiadau a phrofiad y bywyd wedi bod yn anodd. A dyn ni wedi blino. Gadewch i ni parhau i fynd at y bara sy'n rhoi bywyd. I ni gael ein llenwi efo fo unwaith eto. I ni mynd at ei gair, mynd at y person o Iesu Grist sy'n cael ein boedo ganddo fe. Fe ydy'r un sy'n gallu susteinio ni ar gyfer bob un diwrnod. Dim ond fe. Mae'r tymor y grawys yma yn gwahoddiad i bob un ohono ni i ddod at Iesu fel ein bara bywyd. I treulio amser yn ei presenoldeb, yn derbyn ac yn profi'r bywyd mae wedi prynu i bob un ohono ni. Un sydd yn deud yn bod ni wedi ein caru, yn bod ni wedi ein maddau, yn bod ni wedi derbyn fel plant i Dduw. Ac yn lle bod fel y torfa yn y hanes yma, yn gweld be dyn ni eisiau Iesu gwneud i ni. Ond gweld be mae Iesu eisiau gwneud drosto ni. A be mae eisiau gwneud dros pob un ohono ni fel ein bara bywyd.